La presentació de la Falla de la Plaça comença ja. Vicent Domènech fon un llauraor nascut en Paiporta en 1773, que als 8 anys es trasllada al barri de Patrais amb uns familiars. És un personatge desconegut inclús entre els valencians. No se sap molt d'ell, tan sols que visqué a principis del segle XIX, que es dedicava a comerciar amb palla, i d'ahir el seu nom, i que s'alçà fa 200 anys contra la invasió de les tropes napoleòniques. Al igual que aparegué, desaparegué i mai es tornà a saber d'ell. Sorolla li dedicà una emotiva pintura a l'agitador de la València de 1808 en els prolegòmens de la Guerra d'Independència contra l'ocupació dels francesos. Els valencians també tenim el nostre héroe. Més tard, apareixeria Agustina d'Aragó. Té vigència en ple segle XXI. És l'héroe popular i el referent per a lluitar contra les agressions contínues a les senyes d'identitat valencianes. Avui tenim l'oportunitat de compartir un tros de la nostra història i a la vegada rendir-li un homenatge a este home que li donà la glòria una vegada més al nostre regne de València. En octubre de 1807, Napoleó i Manuel Godoy, ministre del rei Carles IV d'Espanya, firmen el Tratat de Fontainebleau, en el qual es permetia que les tropes franceses passaren per Espanya per a invadir Portugal. Sols al veure instal·lat a l'exèrcit francès en terres peninsulars, Godoy va ser conscient de que es tractava d'una invasió. En la plaça del Mercat de València, com transcorria totes les setmanes, se congregaven mercaders i llauraors per a muntar els seus puestos i vendre les seues mercancies. Uns junt a la llotja, altres front als Sant Joans i altres prop del carrer de Carabasses. Al llarg de la plaça se percibia un meravellós contrast d'aromes, fruites i verdures acabades de collir, herbes, espècies, formatges i embotits, a més, animals, teixits i una gran varietat d'artículs que donaven un sensacional colorit a l'ampla plaça. I com veuran, senyores i senyors, el mercat és. ¿Qué mujer hay aquí que me jura ante Dios que no tengo un secreto que quiera esconder?
basta, cálmense. Me juego mi reputación, soy el alcalde de Montreux. Resuelva el caso sin tardar, con mucho tacto y discreción. ¿Cuál es la causa del follón? Otro día se va y ella busca pelea. Tiene un crío secreto y lo quiere esconder. Un favor que hay que pagar, a saber cómo logra el dinero. Sepa usted que va por ahí dando placer. El patrón no lo sabe. Es verdad, hay un crío y el crío es mi hija. Y su padre se fue, nunca quiso un hogar. Hoy la cuidan los dueños de un viejo mesón. Si mi niña está bien, no me importa pagar. Otro día se van los problemas, se quedan. Llegan todos pagados con un matrimonio. Cuesta mucho ganarse el pan, mientras ella se libra su vicio. ¿Dónde está su soledad? Esa furia se ve el vicio. Eso bien la va a lograr. Otro día se va. La perra sabe a quién morder, esa gatita me engañó. Debe intuir tu secretito. Así la virgen infantil, tan blanca y pura, tan ruin, eres la causa principal de todo cuanto aquí va mal. A plena luz, perrita fiel, oscuras, puta la burla. Burlado de usted comportándose así. Como se te debía que se largue de aquí. Como se te la lleva y cómo se va. Vamos, nena, largo de aquí. En esta historia cal nomenar especialment a Miguel Garcia, taverner del carrer de Sant Vicent. Sigue el propi taverner, sense alçar sospites, qui feu 5 viatges portant 40 cartutxos, que varen ser utilitzats en molta efectivitat per als combatients valencians, fins que el seu cavall caigué mort junt a les portes de la ciutat. Es peleón, garantizo un subidón, o no soy de nadie. ¿Y ese vino qué? Ahora voy, cabrón, ahora voy, Messier. ¡Dios, qué mierda de mesón! Lo repites cada vez. Los muy pringados mis cerdos de corral, los hay tumbados con pinta de animal. ¡Qué barros son! ¡Cómo apesta el mesón! Pajarracas del copón que anidan aquí, pero nazan para mí. Buenas, Messier, pase y verá un paraíso en nuestra ciudad. Puede usted ir a otro local y recibir un trato fatal. Alguien como yo surge rara vez, honesto y servicial, como debe ser. Amo del mesón, dueño singular, siempre doy la mano para saludar y haré reír. Tengo buen humor, todos se divierten con mi atractivo. No me cuesta fe, amigos, eso se me da muy bien. El precio son 50, pero siendo usted le cobro 100. Amo del mesón, dueño del corral, darme su dinero no le sepa mal. Vino por coñac, agua por café, gato doy por liebre, pero ¿sabe qué? Todos aman al casero, todos quieren confiar. Primero los camelos, luego no se quejan al pagar. Amo del mesón, nadie se amará, siempre le conviene un cliente más. Nadie dice aquí, juega su papel, nadie confía, se apoya y también. Dinero de compañero, dime campeón. Vigila sus bolsillos, niños, a diamante en el mesón. Gracias. ¡Pase, Messier! Venga al sol.
Siéntese, ¿qué quiere tomar? Que lleva aquí, pesa un montón. Déjeme a mí, lo llevo al salón. Ya se puede oler la terrine de foie, es hígado de buey, pero ¿qué más da? Igual de la cuisine, puedo transformar sesos de caballo en carne singular. Ese es el riñón de un vulgar ratón, pero se lo sirvo como salchichón. Los clientes bienvenidos, no tenemos signo fial. Precios razonables, pero algún recargo es lo normal. Pinches valen 10, ratas valen 100. Sube un poco más poder lavarse bien. Meto por aquí, saco por allá. Y la cerradura más les costará. Si la cosa va de precios, siempre hay algo que contar. Tenga usted en cuenta que al final la cuenta aumenta cuando es hora de cobrar. ¡Ay, Señor Jesús, qué cruz! Aquí no tiene que aguantar. Mi sueño fue casarme con un rey y Dios mediante con un sapo me topé. Amo del mesón, quiero vomitar, cómico, finoso, muy cabrón sin par, casi subnormal, que es volver y artes amatorias no consigo ver. ¡Qué jugada del destino! Me tocó con tal mamón. Dios, ¿cómo es posible que viva con un zague en el mesón? ¡Vámonos para allá! ¡Carolina! ¡Rápido servir! ¡Juega su papel! ¡Por eso no me pudo sin mirar a cruel! ¡Dios bendiga al mesonero! ¡Y a la esposa de mi patrón! ¡Todos una copa más! És 23 de maig. L'ambient està tens. Alguns dies abans, alguns pàrrocs han convidat en els seus sermons al poble a defendre la seva terra front als francesos. Fon el cas del pare Rico en la pedania de Beniferri. Estem en la placeta de les Panses, junt a la iglesia de la companyia. Vàries vegades a la setmana arribava el correu i la premsa des de Madrid i allí es juntava la gent per a llegir en comú la gaceta. La multitud se congregava en la citada plaça. Al arribar la premsa es comença a llegir en veu alta i després de saber-se que el rei havia abdicat en favor del francès, tots els presents callaren. Al poc, algú crida: en Madrid, el 2 de maig de 1808, es produí una sublevació popular. En València, dies més tard comença el primer alçament. Per els carrers, un gran rebombori proclamava: la situació arriba al capità general, que va cridar a la casa de l'Audiència, ui Palau de la Generalitat, alguns notables de la ciutat per a convocar un acord. La gent s'acumulava en la porta i al veure les autoritats, que no pareixien dispostes a declarar guerra, el poble envia representants.
Els elegits varen ser els pares Rico i Martí, que pujaren al saló de sessions demanant en nom del poble que es declarara la guerra a Napoleó i es decretara l'aïslament general. A la cort se l'exigí que cridara files als homes de 16 a 40 anys, cremar el paper sellat per Murra que reconeix com a rei d'Espanya a Josep Bonaparte i que ve firmat en nom del legítim rei Ferran VII, i també traure la Reial Senyera, el que significava declaració de guerra. Mentre, dins es mostraven indecisos. Fora el palleter i entre la multitud se desenrolla la faixa roja que duia, la trosseja i la fica en la punta d'una canya. En el costat fica una estampa de la Mare de Déu dels Desemparats que ell mateixa tenia. El palleter enarbola la seva ensenya entre aclamacions del poble arremolinant-se i anant a la plaça del mercat. Arribant a la casa on es ven el paper sellat, el palleter demana que li entreguen tot i agarrant un plec, apuja damunt d'una caïra i el trenca davant de tots els que hi estaven presents i diu en un gran crit: un pobre palleter li declara la guerra a Napoleó, visca Ferran VII i muiguen els traïdors. Sale el sol, hay un destino escrito para mí, es un calvario que no tiene fin. No puede haber peor prisión, van tras de mí, no habrá perdón. Sale el Yo sol. no vivía sin tu amor, será la muerte separarnos. Sale el sol. Hoy es inmenso mi dolor, pasar la vida sin amarnos. Otro día que se va, Nos veremos otra vez. otro día sin su aliento, Es todo para mí. pero nunca lo sabrás. Desde el día en que te vi, Yo no existo para Otra vez un día más debo irme con mi amor en las líneas fatigadas. Cada día somos más. ya no sé qué debo hacer. Ven y lucha junto a mí. Se prepara la revuelta, pero muerta nacerá. Con la sangre de esos chicos regaremos la ciudad. ¿Quién se va a mear en su pantalón? Hoy se va a gastar muy poca munición. Tira por aquí, dale por allá. Huyen como ratas, pero con toda. Sale nuestra Estoy aquí, sabré luchar.
traïdors! Visca! Visca Ferran VII! Un pobre pailletet li declara la guerra a Napoleó Bonaparte. ¡Que muy bien traïdors! Visca el rei! Visca! En paz defendem nostra terra! Visca! Cantare la